Herkese selam arkadaşlarım. Bugün sizlerle evdeki hayvanlarımızı ve bir günümüzü göstereceğim size. İlk köpeğimiz, kedimiz var. Köpeği genellikle babam süt veriyor, ben vermiyorum. Buna da genellikle yumurta veriyoruz. Yumurta! Yanındacık cıvız gibi yumurta. Avda genellikle dediğim gibi sütünleri yiyor. Bizim biliyorsunuz bir hamlimiz var, tava. Arkadaşlar hayvanlarımızdan ilki çok kuvvetli galiba, bunlar bile yürüyemiyor. Çin tavuklarımız. Çin tavukları tavuk yemiyor, yani tavuk yemiyor. Tavuk zaten yenilir tavuk. Tavuk derken yani ekmekleri yemiyor. Horozlarımız. Şu an hiçbir şey yok. Tavuk. Güvercinlerimiz daire budalarda gözüküyor, hala var da. Kazlar. Kazlarda genellikle arkadaşlarım yer otlanıyorlar. Sonra koyunlarımız var. Koyunlarımızı da gösterelim. Baba, ben koyunlardayım. Baba, ben koyunlardayım. Şimdi önce çamurluyordan güvercinler içeride, şu anda görüyorsunuz. 3 tane, 5 taneler de gözükmüyor diğerleri. Tavşanlarımız soğuklaşıyorlar sana. Üşüyor musunuz? Şikayet yok. Üşümüyoruz. İyi. Kaç taneler? 1, 2, 3, 4, 5 gözükmüyor, 5'i. 6. 6 nerede bu? Ha. 6 da gözükmüyor da. Siz göremiyorsunuz. Yoksa 6 evde içinde. Şimdi sıra koyunlarımıza, tavuklarımıza geldi arkadaşlar. Benim şimdi koyunlarımızı ve tavuklarımızı görelim. Bismillah. Bismillah. Kapıyı kilitlemiş. Kapı açmıyor da. Horozlarımız falan. Tövbe estağfurullah. Biliyorsunuz bizde küfür yok ama bazı zamanlar olması lazım. Aa, eşek. Ay! Koyunlar. Aa, kuzular da içinde şu anda. Oha! 2 tane keçimiz var. Ve şu anda bana bakıyorlar tip tip. Koyunlarımız böyle hepsi gebeydi. 32 tanesi falan doğurdu. Bayağı bir doğuran oldu. Daha doğuracaklar var ama. Ayağa kalkın. Ayağa kalksanıza. Aferin lan, sen kalkarsın koçum. Ve bunlar çok dost canlısı. Hayvanlar. Şu keçiler dost canlısı. Evet, onlar da dost canlısı. Neyse hadi biz çıkalım abi. Hadi bay bay. Hiç erkek yok, hepsi gebe. Dediğim gibi hepsi gebe. Hepsi dişi. Çok kötü rüzgar var ya. Görüşürüz manzara. Bismillah. Kapıyı kilitleyemedik. Açayım. Bir kere daha kapatayım. Yok, olmuyor. Niye? Arkadaşlarım kilitlenmedi. Sıkıntı yok ama yine de kilitlense daha iyi olurdu. Çin orada. Ve Çin tavuğu. Çin orozuyla Çin tavuğumuz da var. Fareler satılık değil sadece. Fareler zaten doğal hayvanlar. Abi bakalım.
Tövbe estağfurullah. Kafama helikopter sineğe çarptı kafama. Yakalan. Hamdi tava. Temizlik mi yapacaksın kızım sen? Yalama. Arkadaşlar benim sürem bitmek üzere. Kedimizi de böyle bırakalım. 2 gün sonra yeni müziğimiz çıkıyor. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hep bizimle kalın. Bye.